Vjenčak. Sakramente, ženka. Bilo sredovno. Rado se da krasnice radi utorak. Pa radi, pa na Banovini. Jesmo tu ravno ili? Sad sam uvijek po pričke. Tu preko osam. Evo preko. Aj vi ono zasučite malo po gospodinu. A bile bi fotke do boli. Ima tamo potok isto. Ali daj mi onda samo vi malo stanite na mostu. Simbolika, vi prelazite. Samo odi. Simbolika, pazi. Ima ih u visokim štiklama, ima da me jebu. Tak, stani, čekaj. Može. Nijesu, ali nije bilo broja. Iščupaj si. Ali ako ovo isti povečer, onda nećeš taj dan vidjeti.